Hercules! Itagagayem, denggan nyo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo Anapolwan. Tidatdatlag, ang ipon, tinuang. Dito'y drama tayo, Hercules! Tayo kami busan ng Hercules. Awan matilagkayang maramidam. Gapo talakapsot ka. Dinadagam tityan ko. Tayo to'y bay. Toko-toko lak dagiti tultulan mo. Aging gamatay ka. Ipalubos apatay na. Anya ti mapasmasamakan ka, Hercules. Ikarigatak ti lumaban kan ka. Siyak ti rumbang amang paramakan ka. Anya ka din ti mapaspasama kitinuang. Agdardara mo't tingiwat na. Manipod nagpukaw ni Hercules. Agkakapsot mo't ni Satnipan. Nakailadlatan. Kan masakit. Anya nga tayo ti Ramidak. Matay sa mo't tinuang. Ay! Kasta ti aramidam, Hercules, makapungtot ka. Irwar mo ti pungtot mo, tapno ad-adda apumiksa ka. Dahit tati may sabilag ti datdatlag ang ngipan tinwang. Labanam day tanging kanto, tapno maiparbengkan ka, ti pan nakabalin ti datdatlag ang ngipan tinwang. Sa balit ti mariknak nga auram, Hercules. Pumigpigsa ka. Pagpungpungtutan nak. Diyak ipalubos apatayin nak dito'y lubong yung engkanto. Kaya't ko pa'y makita ni apong ko, Herman. Kastamatan ni Satnipan anwang ko. Aniya. Dito'y tiparakan ka. Nagpigsa ti tanog mo. Naidumduma ti kinapigsam. Dito'y pay. Ipan mo amin ang apigsam si kang engkanto. Tasyak mo't itatimang parigat kan ka. Naidumduma ti pan nakabalin erdagan ka. Sikalang ti nakapasakit kanyang itikas taon ay Bagak mo't kan ka saan ta kumangaglaban. Ngun ipapilit mo lata. At adapay ang makapungtutakan ka! Adada, amariknak ti aura mabimigsa! Matay ka si Kanwang! Awan sirbiday taong mapapoy asaram! Dayto'y tiparakan ka! Tinanog mo, dagiti mata ka, awanan ti makitagpay. Dayto ti maiparpagakan ka si Kanwang! Agkapsudakon. Sana kun, lumaban pa ka, Hercules. Sumuko ako. Nagsublimat lang ti sigud alangana. Bimasit man ang tinwang. Kat nagtarayan ngay madayaw. Nagbaligi ni Hercules, anang parmak iti kalaban na. Kaya't asawan day ta, nakapasa iti panubok ko. Ni Hercules ti may parbang amang tagi ko. Iti datdatlag ang ipan tinwang. Agparangakon kan kwa na. Addaak samutan dito yuyang. Diyak mutan masurutan ti dalan ko.
Apay ajak masarakan ti ayanda ari balintawak ken Reyna Mayana. Nagmalmalama kun dito'y lubong dagiti engkanto. Makasubli at pa'y nga ta iti naggapwak. Hercules, Ha? Diwan? Agyaman ta nagparang ka. Inaramid ko amin akabaulak. Ngamjak makita dagiti dadakkel mo. talaga adi mo makita ida, Hercules. Anya ti kayat mo asawan, Diwan? Adda ka dito'y lobong ti kinadatdatlag, Hercules. Ado ti imposible ang mapasamak. Tinapasamak kan ka, kat pasatla ti panlobok. Ha? Di ka maawatan, Diwan? Dumngag ka na imbag kanya, Hercules. Ilawlawag ko ti amin kan ka. No apay asi ka tinapili, amang tagikwa, iti datdatlag ang lipan tinwang. Ha? Nasingpat, kan addaan ka itinadalos a panagpuspuso. Nabaulam ti panubok ko. Kat sika ti maiparbeng amang tagikwa, iti datdatlag ang ngipan tinwang. Diwan? Manipod ita? Awagan nak, iti engkantada, Diwan. Siya ti engkantada, ti kinaimbag. Anya? Kasanong dagiti dadakkel mo, engkantada, Diwan? Imbagaklaan nga ispalam dagiti dadakkel ko. Ngam awan kinapudno dayta. Tapno masubok ko, ti kabaulam. Kasta ka day, engkantada, Diwan? Uwan, Hercules. Awan dadakkel ko. Gapo da may saak ngayon kantada. Nagtaudak, iti yuyang. Engkantada, Diwan? Daytoy ti tandaanam, Hercules. Aramatem laeng iti kinaimbag, ti pannakabalin mo. Iti kanito nga agaramit ka, iti saan anasayat iti padam at tao. Mabalsan ka. Kan mapukaw matan ang mamimpinsan, ti bilag, ti datdatlag ang ipan, tinwang. Naawatam, Hercules? Nagtakder manin tinwang. Kat napigsamanin. Anya ka din dahi ti mapaspasamak. Agkapsot ken pumigsa tinwang. Karkar na dahi toy. Tiamok itay kat natayin ni Satnipan. Apong naman, Ha? adda ka din damag yung may papan ka ni Hercules. Si Kamet Gayam, Ilay. Awan pa'y damag ko, may papankin ko na. Nasurukan ang may salawas ti kaawan ni Hercules. Mailiwag ko ni ti apo ko. Apong Herman, Kasano akon ngay no awanin ni Hercules. Pat-pat geklaw na ni Hercules nga apok. apo, di tayo mapukawan tinamnama. Patsyak nagsublimot la dito'y lugar tayo ni Hercules. Sapay la kumat ang subling agpaisaw. Ay, matayag samet no awanin ni Hercules. Apo, di mo kumasawan ti kasta. Talaga saan na nagsubli dito lugar tayo ni Hercules. Nagpukawan na naming pinsan. Awan bibiyang May, no nagpukaw ni Hercules, antiri May. Wen ngagpaiso, Antiremi. Kabusor mi day tao. Apay akabusor yun ni Hercules kat nagsingpet mo't a tao. Awan mo't ti madingar aramidan na kada kayaw. Agmauyong day a Hercules, Antiremi. Saan miya kaya? Ay, nagkimat iti napigsa. Kalat nagsipngat ti aglawlaw. Huwag nga paisaw. Kaslag tudumutan. Karkar na dahi ang mapaspasamak Naglawag la itay. Ay, nagsipngat matan. Ay,
Kakalugaran! Ang tudon! Itay ang linungan! Nagsardeng matla ang tinapig sa atudo, kakalugaran. Naginit manan. Wan nga agpaiso, Auntie Remy. Saan agagangay daytoy amapaspasamak? Agbaliw-baliw ti panawan. Sana mauawatan. Ha? Ay, apay agrungrung haab ni Tata Herman. Ay, ano tinapasamak kun kwa na? Ay, asit gantayo, kakalugaran! Apay ang nagado ti sabong diti altaryo, Apong Herman. Adapay ladawan ni Hercules iti nagbabautan dagiti sabong. Dongdong awak ni Hercules. Amangan no natayen ti apa. Tata Herman, di tayo pa'y ammo no na tayo na talaga ni Hercules. Apay akas lalamlamayam mutan. Duwan na lawas sa mapukpukaw ni Hercules. Saan ba't asigo na pumampanaw na yay? Agpakada pa yung muna kanyang sagbaya pumanaw. Apong Herman. Sa dino bandayan na ita. Sapay la kumata mangagna ti panagdongaw ka. Ibaga kapatpat ka ko na yunay. Tata Herman. Apong. Lamayan tayo ni Hercules. Nguray tiladawan na laing ti makikita. No natay man bilang. Sapay la kumata at dalaing dito'y arubayan tayo agkatang-katang ti al-alyana. Ano niya? Ay nagdag sentimarukong ko. Kapwede pa nagpukaw latan ni Hercules. Hercules, apok! Aya! Tata. Apong. Patpatken ka launay. Apay pinadawam nagmeten. Nalukatanan tinagbadengan ti lubong yo, kan ti lubong mi, Hercules. Tandaan am aming inbagakan ka, tapno maaramat mo anasayaat, tidatdatlag ang ngipan tinwang. Wen engkantada diwan. Aramatak iti nasaya at tidatdatlag ang ipan tinwang. Agsublikan iti lugar yo, kat addan to manin aldaw apa nagkita ta, Hercules. Sige, engkantada diwan. Sumrelkak nga rudan iti nagbedengan. Sige, Hercules. Agan-annat ka, iti lubong yo at tao. Rabi imot ton. Nalawag pa itay simrelkak iti nagbedengan ti lubong may kan ti lubong dagiti engkanto. Ay, nakaskas daaw at talaga ti mapaspasamak. Jak ni namnama, ama adda anak iti pan nakabalin. Nabaolak alinabanan dagiti dakas nga engkanto. Ngam sigun kini engkantada diwan. Panubok na laang kanuday jay. Tapno masanayak, ang mga ramat iti datdatlag ang ipan tinwang. Hercules, apok! Duwan alawas asan ka nagawid. Sa dinon tayan mo. Si bibiyag ka pa'y nga ta. Windo na tayo kan. Awanan dyan nagsingpet nga po ko. Kasano ang laingan, anapanawan na. Apong Herman! Alalya! Alalya! Ha? Sa anak ng alalya, apong! Ha? Pasensya kayon narabyanak ang nagawid. Hercules! Apaho kaya Hercules! Ang yaman ang tanagawid kami lagan. Kunakno na taygan. Anya? Ay, isumat lagayam nga inawagan dak iti alalya.
Kat no nagmalamlaang as anak ang nagawid. Ha? Ibagayon ang natayak. Anya ti kinunam, apaw. Nagmalim ka lang nga saan ang nagawid. Wen apong. Nagmalamlaang as anak ang nagawid. Ha? Sangsangitan dakmatan. Kat no dwalawas ang nagpukaw ka, Hercules. Anya? Sa dino gamin tinapanam, tayta ka lang nga nagawid. Dua alawas ang nagpukawak. Kunak no may salangal daw. Sungbatan na, kapok. Sa dinaw tinagapwam, tayta ka lang nga nagawid, kunak. Ha? Kuwa apong. Adala ngamin na panak. Diyak ibagbagaan naggapuak itilubong dagiti engkanto. Allah, impagarup mino natay kan, Hercules. Wen nga agpayso Hercules. Sa dino ngamin tinapanan. Kuwa? Adala na patag-ana panak kakalugaran. Sa anak pa'y anatay. Ay, nagdandanag kami, Hercules. Sinapol da ka pa yun iti amin asuli dito lugar tayo. Kat saan da ka amasarakan? Pasensya kayon kakalugaran. Nagdandanag kayo gapo kanyak. Awan ti dakes ang napasamak kanyak. Kumusta kan sa nipan? Pasensya kan no imbati ka idikalman. Adda ngamin na panak. Inawis nak na engkantada diwan ijay lubong da. Si kalaang tinangibagaak iti dayta. Nuang, di mo ibagbagakin ni Apong Herman. Anaggapuak ijay lubong ti Pantasya. Kasla maawatam dagiti ibagbagakan kasat nipan. Ay, kunak no may salang aldaw ti panagpukaw ko. Duamot gayam alawas. Sa bali gayam ti oras, ken aldaw ijay lubong dagiti engkanto. Apay akas la umisam kasat nipan. Nasiputak ti panagnirsim. Ay, Hercules. Kasarsaritam man ang tinuang mo. Agmauyong ka talaga niya, Hercules. Impagarup mino natay kan iti napanam. Da kayo matgayam, gagayam. Oy. Di na ka mauawagan iti gayam, Gaputa saan da ka agayam. Di da ko man kabusor. Awan mati madingar aramidak kada kayo. Kabusor mi nga rod ti bagtit akasgan ka, Hercules. No apay ang nagsubli ka pay lang dito'y lugar tayo. Apay ko maasa anak nga agsuble. Kataga dito yakmat. Agsingsingpat kayo kitde. Saybyo, iking. Saan anasayaat? Abas talatan guraan yu ti tao. Nga awan mati madingar aramiden na. Anya? Aggagayam tayon, iking. Saybyo. Sige. Umanugot ak iti daytang ibagbagam. Basta abaken na kami kini Sebio iti sanggol. Anya? Wan nga agpayso. No maabak na kami iti sanggol, aggagayam tayon. Sige. Mayatak iti dayta nga imbagayo. Iking. Saybyo. Inhabak na, Hercules! Nagpiksa kagayam! Kinapudno na. Narigatanak anang itumba iti takyag mo, iking. Syakmat ti kalaban mo, Hercules. Sige, agsanggultan, Saybyo. Abakan ka, Hercules. Ito'y... Sige, Sebio! Diyak ipadpadlaw ang napigsaak. Kampay idi. Marigatanak ang mga itumba iti takyag na. Sige ba, Sebio? Tumba akon. Inabak nak. Nagpigsa ka, Hercules. Itatanabak kayon.
Tungpalan nyo tiing kariyo nga aggagayam tayon. Wen, Hercules. Aggagayam tayon kada Sebyo. Agyaman na kada kayo, iking, Sebyo. Manipod ita, agsingsingpet kayon. Ditan gagayem, tinaggibusan ti makalawas a serye tayo, Ana Paul 1. Tidatdatlag, ang ngipin tinuang. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat ni Sagani Yalong Bulliser. Iti direksyon ni Bergie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang tarabay.